Ófullkomin hólfaskipting, ófullnægjandi fræðsla starfsmanna og skortur á sýnatöku eru meðal orsaka fyrir hópsýkingun á Landakoti í fyrra þegar 15 létust. Landlæknir segir vonbrigði hvað útbreiðsla kórónuveirusmita hafi verið mikil. Hafrannsóknastofnun mælir með 13% samdrætti í þorskveiði á næsta fiskveiðiári. Stærð stofnsins hefur verið ofmetin síðustu ár. Sjávarútvegsráðherra segir þetta högg fyrir sjávarútveginn. Joe Biden og Ursula von der Leyen sömdu hlé á nærri 2 áratuga viðskiptadeilu í dag. Þúsundir her- og herlögreglumanna gæta öryggisforseta Bandaríkjanna og Rússlands sem hittast í Sviss á morgun. Fyrsta flugvél í flota flugfélagsins Play kom til landsins í dag og fékk hátíðlega móttökur. ASÍ vill skoða aðgerðir til að knýja fram nýjan kjarasamning fyrir flugfreyju félagsins. Ný flugstöðarbygging auðveldar mjög móttöku fleiri flugfarþega á Akureyrarflugvelli. Samgönguráðherra tók fyrstu skóflustungu að nýrri flugstöð í dag. Gott kvöld. Úttekt landlæknis á einu alvarlegasta atviki sem orðið hefur í heilbrigðisþjónustu hérlendis, COVID-hópsmitun á Landakoti, var birt í dag. Samkvæmt henni fór margt úrskeiðis í undirbúningi og viðbrögðum, auk þess sem húsakostur var ófullnægjandi. Þann 22. október í fyrra greindust 2 starfsmenn og 1 sjúklingur á Landakoti með kórónuveirusmit og þá var komin upp hópsýking. Þessi smit dreifðust líka á Reykjalund og Sólvelli og samtals smituðust 150 manns, þar af 99 á Landakoti. Auk þess smituðust nokkrir aðstandendur sjúklinga og starfsmanna. Samtals létust 15, þar af 13 sjúklingar á Landakoti. Hefði verið hægt að koma veg fyrir einhver smit eða andlát ef að öðru vísi hefði verið staðið að? Það er auðvitað mjög erfitt að segja og ég held að sé að hefði verið ómögulegt að hindra að veiran kæmi inn á spítalann eins og staðan var í samfélaginu, en það eru auðvitað vonbrigði hvað útbreiðslan varð mikil og það eru margir samverkandi þættir, en ef allt hefði verið fullkomið þá hefði smitin án efa orðið færri. Hópur starfsfólks hjá embætti landlæknis ásamt Haraldi Brím fyrirverandi sóttvarnalækni hefur unnið að úttektinni síðan í nóvember eftir að Landspítalinn birti bráðabirgðaskýrslu. Helstu orsakaþættir útbreiðslu hópsýkingarinnar á Landakoti eru samkvæmt rannsókninni, ófullkomin hólfaskipting, ófullnægjandi fræðsla og þjálfun starfsmanna og eftirlit með fylgni við gæðaskjöl eða sýkingavarnareglur, skortur á sýnatöku meðal sjúklinga og starfsfólks, ófullnægjandi húsakostur og loftræsting og annmarkar í viðbrögðum. Sóttvarnahólf á Landakoti virkuð ekki sem skildi því sameiginlegir snertiflöttir voru margir. Þegar fyrstu smitin voru greind 22. október voru aðeins sýni tekin á 2 deildum, þeim deildum þar sem smitin greindust. Þarna eru menn aftur að treysta á hólfaskiptinguna og skoða hverja deild fyrir sig í staðin fyrir kannski að líta á spítalann bara sem eina heild og skima alla strax að það tók 4-5 daga þar til því var lokið. Vísað er í lækna af öðrum deildum Landspítalans sem komu tímabundi til starfa í hópsýkingunni. 4 dögum eftir fyrstu smit ríkti ringulreið og upplausnar ástand. Engin áætlun virtist tilvarðandi viðbrögð og einangrun sjúklinga, skilaboð hjá stjórnendum þóttu ekki nógu skýr. Læknarnir lýstu því líka hvernig sumt starfsfólk virtist ekki kunna að fara í og úr hlífðarbúningum. Margar ábendingar úrbætur eru í skýrslunni og ætlar embætti landlæknis að fylgja þeim eftir. Í lokinni tekið fram að atburðurinn hafi haft mikil áhrif á starfsfólk og stjórnendur og því sé mikilvægt að Landspítalinn hlutist til að þeir fái viðeigandi stuðning. Í Kastljósi verður nánar rætt við Ölmu Möller landlækni skýrslu embættisins sem er að mörgu leyti mjög ólík skýrslu Landspítalans málið. Sjávarútvegsráðherra segir niðurstöðu veiðiráðgjafar Hafrannsóknastofnunar vonbrigði og högg fyrir íslenskan sjávarútveg. Lagt er til að 13% minna verði veitt af þorski á næsta fiskveiðiári. Hafrannsóknastofnun kynnti í morgun veiðiráðgjöf sína fyrir næsta fiskveiðiár. Niðurstaðan hefur valdið sjávarútvegsfyrirtækjum vonbrigðum, einkum og sér í lagi veiðiráðgjöf þorsk, þar sem lagt er til 13% samdráttur frá yfirstandandi fiskveiðiári. Er lagt til að aflamark verði tæplega 223.000 tonn. Ástæður þess eru tvíþættar. Það eru
tveir árgangar inn í þessum hluta veiðistofnsins sem hefur mesta lífmassa sem eru mjög dapri. Þannig að náttúran ekki að hjálpa okkur en auk þess hefur verið farið í rýni á stofnmatið og kemur í ljós að við höfum því miður verið að ofmeta á undanförnum árum eldri hluta stofnsins og í raun þá allan stofninum leið. Þorsteinn segir niðurstöðuna vissulega vonbrigði og sjávarútvegsráðherra deilir þeirri skoðun. Það eru vonbrigði eðlilega því að við höfum öll tilhneigingu til þess að ætlast til þess að hlutirnir vaxi ár frá ári en nýting á fiskistofnum er lengri tíma markmið og eins og forstjóri Hafró hefur bent á að þá hefur stofnin aldrei verið stærri í 40 ár þannig að með einhverjum hætti hefur okkur miðað fram en já, það eru vonbrigði þegar við fáum svona bakslag. 13% samdráttur aflaheimilda í þorski þýðir milljarða tap fyrir sjávarútveginn og þjóðarbúið. Það vinnur þó á móti að 11% aukning er á veiðiráðgjöf í ýsu og tvöföldun aflamarks í síld. Þá hafði þegar verið gefin út aukning í loðnu. Það eru vissulega ljósir punktar í þessu, sérstaklega síld, grálúða, ýsa. En þá segja þeir það að samdrátturinn í þorski gildum jafngildings það er 5% samdrætti milli ára í heildaráðgjöfunni. Það er högg. Heyrum Lín Marteinsdóttir, framkvæmdastjóri fyrirtækja, samtaka fyrirtækja sjávarútvegi. Teljið þið rétt að fara að fullu eftir veiðiráðgjöf Hafrannsóknastofnunar? Þetta eru stór tíðindi og erfið tíðindi en við mælum stóð til þess að fari verði að ráðgjöf vísindana. Það er það sem hefur skilað okkur árangri hingað til og við verðum áfram að treysta á vísindalega ráðgjöf ef við ætlum að halda þorskstofnunum sterkum. Hvaða þýðingu hefur þetta fyrir afkomu útgerðarinnar? Þetta hefur mjög mikla þýðingu ef maður setur þennan samdrátt í tonnum í samhengi 34.000 tonn í þorski. Þá þýðir það landaður afli eins til tveggja mánuða. Það þýðir þá í raun að tveir mánuður eru teknir úr árinu í fiskveiðum. Það þýðir að skip fer ekki á sjó í tvo mánuði, vinnsla ekki í gangi í tvo mánuði, útflutningsverðmæti verði ekki til í tvo mánuði. Það er mikið högg. En svo er jákvæðar fréttir á móti, ýsa, síld og loðna? Það er svo sannarlega jákvætt. Loðnan er reyndar síldveiðan ekki gefin og það kom ekki núna. Hinar tegundirnar svo sannarlega jákvætt að sjá hérna miklu aukningu í síldinni en það vegur að sjálfsögðu ekki upp á móti stærsta og verðmætasta stofnunum okkar sem er þorskur. Þetta er gríðarlega mikið högg. Og eins og sjávarútvegsráðherra þeirra sagði, en þetta er væntanlega þá varanleg skerðing á þorskveiðiheimildum? Ekki varanleg, en við megum ekki búast við að það verði veruleg breyting svona miða við árganga sem hafa verið að koma næstu 23 árin þá eigum við ekki von á verulegum breytingum en maður vonar auðvitað eftir þessi 2-3 ára þá komi inn sterkir árgangar sem að geti aftur lyft okkur upp en auðvitað náttúran duttlungafull og við verðum áfram að fylgjast vel með og þar auðvitað verðum við að treysta á að hafrannsóknir séu öflugar og þær séu framkvæmdar að metnaði. Þannig að þið munum kannski leggja til að hafrannsóknir verði eldar í þessu framhaldi? Við höfum lengi haft áhyggjur af því að við höfum verið að dragast aftur úr í hafrannsóknum því miður. Við erum fiskveið þjóð á heimsvísu. Við erum framúrskarandi í veiðum, við erum framúrskarandi í vinnslu, tækni, nýsköpun, við erum að tilengja okkur og búa til nýja tækni. Við megum ekki sitja eftir í því sem að byggir allan þennan grunn og það eru hafrannsóknir og því miður að þá er það okkar tilfinning og reynsla að við erum ekki að mæta auknum kröfum í því sem í breytingum, það voru breytingar í umhverfi náttúrunar, í umhverfi sjávar, hlýnun sjávar, breytt fiskgengd og svo framvegis, en líka og ekki síður auknar kröfur markaða sem að ít okkur út í það, við verðum að stunda öflugar hafrannsóknir því þetta er fjárfesting. Heiðrún Lind, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að fara til útlanda. 4.000 her og lögreglumenn gæta öryggis í Genf á morgun þar sem að forsetar Bandaríkjanna og Rússlands hittast á fundi. Bandaríkjaforseti hitti æðstu ráðamenn Evrópusambandsins í dag þar sem samið var hlé á 17 ára langri viðskiptadeilu. The agreement we have found now really opens a new chapter in our relationship because we move from litigation to cooperation on aircraft and that after almost 20 years of disputes. It is the longest trade dispute in the history of WTO.
Deilan snýst styrki til flugrisanna Boeing og Airbus. ESB hefur stutt hið evróska Airbus með niðurgreiðslum og með því að setja tolla á hið bandaríska Boeing. Bandaríkin hafa stutt framleiðslu Boeing og sett tolla á evróskar vörur, til dæmis frönsk vín og þýskar smákökur. Biden og von der Leyen virtust bæði ánægð með samkomulagið sem náðist í dag. Það kveður á að bæði ríki felli niður tolla á hinnar ýmsu vörur næstu 5 ár hið minnsta. Að loknum fundarhöldum í Brussel hélt Biden til Sviss, þar sem hann hittir kollega sinn Vladimir Putin á morgun. Það ekkert lítið umstang sem fylgir slíkum fundum. Öryggisgæsla sjaldan meiri og undirbúningur tekur marga daga. Sem dæmi hafa hundruð unnið að því síðustu daga að snurfusa óðalsetrið þar sem fundurinn sjálfur fer fram. Mon passage, effectivement, on le voit pas. Je travaille minutieusement et personne verra que j'ai fait quelque chose, que j'ai été ici. 4000 her og lögreglumenn sjá öryggisgæslu á morgun og í þessu tjaldi verður aðstaða fyrir fjölmiðlafólk sem fylgist með hverju fótmáli forsetana. Leiðtogafundurinn fer líklega ekki fram hjá nokkrum einasta íbúa Genfar. Fólk getur meira segja gætt sér á svo kallari friðartertu og fylst með ferðum Bidens og Pútins borgina. This cake, it is the cake, honey cake, which is like famous Russian-Ukrainian cake. And this is the red velvet cake, which is like mostly like American cake. And on the postcard you can see also different features that we like associate with Russia or US. Forseti ASÍ segir koma til greina að sækja stuðning erlendra félagasamtaka til að knýja Play til að gera samning við flugfreyjufélagið. Vonbrigði sé að ríkisstjórnin hafi ekki lokið öllum þingmálum sem tengdust lífskjarasamningnum. ASÍ sendi frá sér ályktun eftir formannafund sambandsins í dag og varaði við uppgangi gulra stéttafélaga sem þau telja grafa undan almennum launakjörum í landinu. Nýjasta dæmi það segir ASÍ vera kjarasamning Play Já, við erum náttúrulega að hugsa næstu skref og munum grípa til næstu skrefa til þess að knýja kjarasamning, eðlilegan kjarasamning, samkvæmt leikreglum íslenskri vinnumarkaðar. Og hvernig ætlið þið að knýja þetta? Við höfum okkar leið til að knýja kjarasamninga. Við getum sótt í stuðning annara hérna, félagasamtaka erlendis frá. Drífa segir að deilan geti tekið mörg ár ef Play gangi ekki til samninga við óháð stéttarfélag. Forstjóri Play hefur sagt að þeirra laun séu hærri en lægstu laun hjá Icelandair, en samkvæmt samanburði ASÍ eru launin 30% lægri. Drífa segir að Play hafi neitað að hitta forsvarsmenn flugfreyjufélagsins, en það aðildarfélag ASÍ. Erum við að tala verkföll eða eitthvað slíkt? Já, það alltaf getur komið til þess þegar fram í sækir, en við hins vegar viljum róa því öllum árum að það veri komin á bara almennlegu kjarasamningur. Á formannafundi ASÍ í dag voru efndir lífskjarasamningsins líka ræddar. Það afskaplega sárt að síðasti vetur þessar ríkisstjórnar hafi ekki verið nýttu til þess að klára þau mál sem brenna á okkur og voru hluti af yfirlýsingu stjórnvalda í tengslu við lífskjarasamningin. Þar félagslegu undirboð, það húsalegu hérna lögin sem venda leigjendur, það lífeyrissjóðsmálin og það verðtryggingamálin. Og meira tengt flugfélaginu Play því að fyrsta vél félagsins lenti á Keflavíkurflugvelli síðdegis og var vel tekið á móti henni og þannig við þá fyrsta áætlunarflugið verður í næstu viku. Vélin af Airbus gerð og var flogið hingað frá Texas í Bandaríkjunum þar sem var máluð í litum félagsins teppalögð og gerð klár. Áður en hún lenti á Keflavíkurflugvelli var flogið yfir höfuðborgarsvæðið. Þegar hún lenti í Keflavík beið flugvallaslökkuliðið og var vatni sprautað í boga yfir hana eins og venja við tækifæri sem þetta. Hluti af starfsfólki Play á Keflavíkurflugvelli beið spennt eftir vélinni. Hún lítur mjög vel út, fyrsta vélin. Það mikil gleði dagur í sögu félagsins að fyrsta vélin sem komið til landsins, fyrsta af þremur. Næsta vél kemur mánaðamótin og svo þriðja í júlí. Í dag nákvæmlega einn mánuður frá því að Play fékk flugrekstrarleyfi. Og svona umhorfs í flugvélum Play, þessari fyrstu vél sem fer í sitt jómfrúaflug með farþega á fimmtudaginn í næstu viku. Vélin svo gott sem tilbúin aðeins þarf að huga að einu og öðru áður. Snorri segir að bókanir séu góðar og að þjálfun áhafna hafi gengið vel. Þjálfun hefur gengið fram á vonum hjá okkur, reynslu mikið fólk sem að sóttu störf hjá okkur og kemur til með að vinna borð í þessum vélum. Það búið að þjálfa núna námskeið lauk í síðustu viku á fyrsta hópnum og við erum bara mjög spennt að fá þau öll til starfa. COVID-19 smitum hefur farið fækkandi í heiminum síðustu sjö vikur. Forstjóri Alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar segir að veiran dreifist samt hraðar en bóluefni.
Í sjö vikur í röð hefur þeim sem greinast með COVID-19 farið fækkandi á heimsvísu. Þetta er lengsta tímabil þar sem smitum fækkar frá því faraldurinn braust út. En það voru ekki bara góðar fregnir til umræðu og upplýsingafundi alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar. More than 10,000 people are dying every day. During this press conference alone, more than 420 people will die. These communities need vaccines and they need them now, not next year. Right now, the virus is moving faster than the global distribution of vaccines. Leiðtogar G7-ríkjanna tilkynntu í síðustu viku að þeir hygðust gefa milljarð bóluefnaskammta til efnaminni ríkja fyrir lok næsta árs. Gebreyesus segir að það sé ekki nóg. Frekar eigi að stefna því að bólusetja að minnstakosti 70% jarðarbúa áður en sömu sjö leiðtogar hittast á fundi í Þýskalandi á næsta ári. To do that, we need 11 billion doses. The G7 and G20 can make this happen. Og Gebreyesus er ekki sá eini sem þykir meira þurfa til. You know, it's funny that the communique says they will do everything they can as fast as possible. And then they talk about 1 year, 1 billion in the next 1 year. It's quite interesting to see how they think that 1 billion doses for 1 year would actually end the pandemic. That's really funny because that would not even take care of 5% of the population. Framkvæmdir við að setja Miklubraut og Sæbraut í stokk gætu hafist á næsta ári eða þar næsta, nokkuru setna gert var ráð fyrir. Hugmyndir eru stóra íbúðabyggð, kjarnastöð borgarlínu og almenningsgarð á Stokkunum. Á yfirborðinu verður rólegt og manneskjulegt göturými sem styður við vistvæna samgöngumáta. Í morgun var kynntur einskonar hugmyndarbanki með 5 útfærslum á hönnun umferðarstokka fyrir Miklubraut og Sæbraut. Borgarstjóri segir að bestu tillögunum verði nú blandað saman í eina af fagfólki Reykjavíkurborgar í samvinnu við Vegagerðina. Hugmyndirnar gefi vísbendingar möguleikana sem felast í Stokkunum. Vonast eftir samtali það sem fólki fellur best og leggjum síðan línunar þegar líður á árið nákvæmlega hvernig það verður. Sæbrautarstokkurinn á að vera við Vogahverfi og gert ráð fyrir kjarnarstöð borgarlínu á honum. Hugmyndir eru svo kallað Vogatorg ofan á stokknum og almenningsgarð. Ofan á stokknum verður langur garður þar sem íbúar hverfanna mætast í grónu og skjólgóðu borgarými. Hér horft frá Vogatorginu til norðurs eftir hinum nýja Duggvogi. Miklubrautarstokkur á að byrja við Snorrabraut. Það eru líka uppi hugmyndir torg ofan jarðar, alltaf 5 hæða byggð og 3 hæða umferðarkerfi. Miklubraut verði neðst, bústaðarvegur undir yfirborði og á yfirborði verði borgarlína. Miklatorg samgöngumiðstöðin. Hér rými fyrir alla ferðamáta, gangandi, hjólandi, almenningssamgöngur og einkabíla. Við nýju Snorrabrautina Herdísartorg, sólríkt borgartorg við kjarnastöð borgarlínu. Þessar framkvæmdir eru hluti af samgöngusáttmála sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og ríkisstjórnarinnar sem var undirritaður í fyrra. Búið að ráðstafa 120 milljörðum króna til framkvæmdana. Við erum að vonast til þess að framkvæmdi geti hafist á næsta ári eða þar næsta en það ekki alveg búið að negla niður upp af stafsninguna. En það ekki seinna en gert var ráð fyrir þegar að þessi samgöngusáttmáli var undirritaður? Jú, hann tafðist aðeins í meðförum þingsins en núna lítum við þannig á að við séum komin á beinubrautina. Gunnar Birgisson, fyrrverandi alþingismaður og bæjarstjóri Kópavogs og Fjallabyggðar lést í gær 73 ára að aldri. Gunnar lætur eftir sig eiginkonu og 2 uppkomnar dætur. Gunnar var doktor í jarðverksverkfræði og langt skeið framkvæmdastjóri verktakafyrirtækja. Hann var oddviti sjálfstæðismanna í Kópavogi frá 1990 og formaði bæjaráðs. Hann tók við starfi bæjarstjóra Kópavogs árið 2005 og gengdi til 2009. Gunnar satt á þingi fyrir sjálfstæðisflokkinn í Reykjanes og síðar suðvestur kjördæmi frá 1999 til 2006. Gunnar varð bæjarstjóri Fjallabyggðar frá 2015 og gengdi því starfi til 2019. Fyrsta skóflustungan að nýri flugstöðabyggingu á Akureyrarflugvelli var tekin í dag. Verkefnastjóri Markaðstofu Norðurlands segir þetta grundvallar breytingu fyrir ferðaþjónustu á svæðinu. Stað.
Stækkun flugstöðvar og nýtt flughlað á Akureyrarflugvelli eru meðal samgönguframkvæmda í sérstökum efnahagsaðgerðum stjórnvalda vegna faraldursins. Skóflustungan í dag markar upphaf 2 ára framkvæmdatíma á flugvellinum. Bygging flugstöðvarinnar verður boðin út í lok júní og ætti hún að vera komin í notkun sumari 2023. Er að ræða 1100 fermetra viðbyggingu og breytingar á núverandi flugstöð. Þetta breytir miklu. Þetta öll aðstæða hérna til að taka móti farþegum og afgreiða flugvélar breytist og mun vera bara mun auðveldara að taka móti flugvélum. Stækkunin stórt skref í að auka vægi Akureyrarflugvallar í millilandaflugi og mikill stökkpallur fyrir Norðurland varðandi markasetningu fyrir erlenda ferðamenn. Áherslu ríkisstjórnarinnar hafa verið að opna aðra gátt inn í landið en í gegnum Keflavík með það fyrir augum að dreifa ferðamönnum betur landið. Hún breytir eiginlega öllu. Þetta gerir okkur kleift að taka hér á móti miklu meira flugi heldur en að hefur verið hægt með góðu móti hinga til og þetta verður algjör grundvallar breyting fyrir alla möguleika sem við höfum til framtíðar til þess að efla hérna ferðaþjónustu. Ferðaþjónustan á Norðurlandi í áætlunum sínum undir auki streymi ferðamanna búin og væntir þess að álagið verði ekki einn staðbundið við Suðurland og verið hefur. Hins vegar skulum við líka ekki gleyma því að með því, þegar við segjum að við séum í samkeppni þá erum við ekki endilega að taka af öðrum áfangastöðum á Íslandi heldur erum að stækka kökuna og búa til fleiri möguleika fyrir alla. Veður austan og norðaustan gól eða kaldi en stinningskaldi eða hvasst með suðausturströndinni skýjaða mestu en yfir þurrt stöku skúri norðaustan til en rigning af og til suðaustanlands. Hitabilinu 2-12 stig hlýjast suðvestan til Sigurði Jónsson veðurfræðingur. Fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Cristiano Ronaldo bætti markamet Michel Platini í lokakeppni EM í fótbolta þegar Portugal hóf titilvörð sína á EM í dag. Kristján Eriksen þakkar stuðninginn sem hann hefur fengið síðustu daga eftir að hafa farið í hjartastopp á laugardag. Kvennalandslið Íslands í fótbolta tók á móti Írum í vináttuleik á Laugardalsvelli. Þetta og fleira í íþróttum á eftir. Helstu atriði fréttanna í kvöld, ófullkomin hólfaskipting, ófullnægjandi fræðsla starfsmann og skortur og sýnatöku eru meðal orsaka fyrir hópsýkingun og landakoti fyrra þegar 15 létust. Landlæknir segir vonbrigði hvað útbreiðsla koronaveiru smita hafi verið mikil. Hafrannsóknastofnun mælir með 13% samdrætti í þorskveiði á næsta fiskveiðiári. Stærðstofnsins hefur verið ofmetinn síðustu ár. Sjávarútvegsráðherra segir þetta högg fyrir sjávarútveginn. Joe Biden og Ursula von der Leyen sömdu hlé á nærri 2 áratuga viðskiptadeili í dag. Þúsundir her og lögreglumanna gæta öryggisforseta Bandaríkjanna og Rússlands sem hittast í Sviss á morgun. Fyrsta flugvél í flota flugfélagsins Play kom til landsins í dag og fékk hátíðlega móttökur. ASI skoðar aðgerði til að knýja fram nýjan kjarasamning fyrir flugfreyju félagsins. Ný flugstöðabygging auðveldar mjög móttöku fleiri flugfarþega á Akureyrarflugvelli. Samgöngur á þeirra tók fyrstu skóflustunguna nýri flugstöð í dag. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar uppfærður allan sólarhringinn og við minnum einnig á RÚV appið. Þessum fréttatíma hins vegar lokið og verði sæl.